ໃສ່ເກີບໄປ. Let's put your shoes on so we can go. Martial Arts Academy. Yes, sir. The price is $70 a month. You don't have to do it on Monday. You can just bring it with you. Like it. Oh, much better. Hey, boy, you ready to go? You ready to go? You wanna go? Okay, let's go. ເພິ່ນນັບ. Ready to go? What do they do in your country? Let's go. Let's go. Vroom, vroom. We're going forward. Dada? You say Dada? What do you mean, uh? You say Dada. Say Dada? No. Mama. I know. I'm coming to get you. ໂອ້ຍ ແກງກິນບໍ່? ພໍ່ເອົາເມຍຂະໜົມຫາ. Bring 'em in, it's raining. ໄດ້ຍິນສຽງຍົນ ຍົນ. Bring him in, it's raining. Bring him in. ແລ່ນອີກ. Stand up, boy, so you can get it. Okay, go. Bye. It's the restroom. They'll be back. They'll be back. Where is she? He's gonna call you, but I forgot. Next time we talk. ຕ້ອງໄດ້ຈອງໃຫ້ເຮົາຂຶ້ນ. You know, when you say 2 minutes and it was 12. ເອົາລູກໄປໃຫ້. ຢ່າເອົາເສື້ອໄປ. Fresh tomato, right? Yeah. ໃສ່ຄຸນລຸງພວກສະໝຸຍເບິ່ງນະ. ລ້ານສອງລ້ານ. ໂອ້ ອັນນີ້ເຂົາມີໃຫ້ແຕ່ລະຄົນເລີຍນະ. ຫຼາຍເທົ່າໃດ ໃຫ້ສູງຂຶ້ນເດ້ ດູເທົ່ານີ້ ດູກ່ອນ ດູກ່ອນ ໂຊອີກ ໂຊອີກ ສູງຂຶ້ນ ສູງຂຶ້ນ. ງາມ ງາມເດ້ ຈູນະ ງາມເດ້. ຕຽມເຮັດຢູ່ ຢ້ານ. Ginger soup or seafood and veg? ແອນ ແອນ ສຸກງາມໄໝ? ເຈົ້າກໍປ່ຽນໄປ. Or steak and chicken. You can go inside. Okay. You can go inside. There's no. They didn't cook anything. I got home just after school and we came. ແກໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ຫຼາຍກວ່າເນາະ. She like to cook. ແຊບບໍ່? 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 ແຊບບໍ່ລູກ? ເປັນຫຍັງ? Good, huh? Samurai. Samurai. Birthday lady, okay. One, two, three. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday to you. Cha, cha, cha. Happy birthday, dear Mom. Happy birthday to you. ກຽດຕິຍົດ ຊື່ສຽງກ້ອງໂລກາ ເຄື່ອງອຳນາດ ວາສະໜາໄຫຼມາກ່ອນ. ທ່ານເກີດວັນນີ້ ເປັນວັນດີ ອາມຸດຕະໂສ.